Hola, mi nombre es David Ferreira. Supe de Respira Libre por las redes, distintas informaciones de la técnica que estaban utilizando. En su momento, ya desde hace un tiempo, un par de años, el tema de la respiración, el tema del ronquido se había incrementado de manera importante. Y bueno, tomé la decisión en este periodo puntual de asistir a los profesionales acá de Respira Libre. Esta es mi tercera sesión de control, ya hace 2 meses realizada la operación. Súper bien, mucho mejor el tema de la respiración, el ronquido es ninguno, ya no me dicen, me despiertan por el tema del ronquido, de verdad bastante bien o el objetivo que uno quería. Y bueno, es un tema de control de ahora en adelante, con tema nutricional, bueno, la atención excelente y muy profesional con el tema de la situación actual de la pandemia, con todas las medidas de seguridad necesarias y bueno, de verdad totalmente recomendado. Gracias doctora y gracias al equipo